7:47 apenas. Quería quedarme en casa para resguardarme del poquito frío que hace. Pero necesito algunas cosas del súper. Entonces mañana tendría que venir más temprano. Más temprano va a ser más frío. Así que prefiero venir ahorita. Aunque esté cayéndonos un poquito de nieve. Muy poquito. Ya no les iba a grabar porque el aire está más fuerte. Y como que desespera un poquito. Y aparte se me nublan los lentes. Pero justo ahorita que empecé a grabar, dejó de correr aire. Venía con la cabeza hacia abajo. Ay, ya casi llego al súper. Me faltarán como unos... Soy malísimo para calcular los metros, pero ya casi. Me tuve que quitar los lentes. Creo que funciona mejor. No sé si la palabra correcta sea qué bonito se ve, pero sí se ve un poquito aterrador. Pero bueno, esta parte era la que me preocupaba, que me aterrara. Pero la verdad es que se ve bonito. No me traje mis botas de nieve. Espero ahorita que regrese no esté todo cubierto de nieve y espero no caerme. Pero bueno, ya voy a dejar de grabar porque aquí traigo el guante y mi mano se está congelando. Esta vez sí quise grabar todo el panorama. Se ve bonito. Sí tenían mucha razón. Un abrigo con estas cositas, porque hace que la nieve no te pegue directamente en la cara. No sé cómo voy a llegar ahorita a quitarme los kilos de nieve. Pero bueno, ahora sí ya los dejo porque ya no siento la mano. Bye bye. Ya aquí la temperatura es diferente. Ahora sí puedo comprar lo que quería y se me olvida que afuera está la nieve.